dihavitin girdavan, bi agiran dihatin şewitandin. Tenê û tenê li weke Kurdek hate dînê bû. Apo! Bijî Serok Apo! La heyate bidûn el qaid! La heyate bidûn el qaid! Rêber Apo! Kemal el Qaid a. Em vê jî ji gelê xwe re bibêjin ku yê destek dabe, destek dabe komkujiya ku îro em dibêjin 17 hevalên me ku bi destê dewleta Tirkiyê şehîd xistine bi xaza kîmawî, beşekî we jî mala Barzanî ye, partiya PDK ye. Ji ber ku berî vê maske ji bona gerîla çûn, ji bona gerîla xwe bê biparêzê. Lê PDK dest danî ser van maskana û ev maskana radestî dewleta Tirkiyê kirin. Ji bo qîz û xortê ciwan, jin, dayik em pevrê destê xwe destê hev kin beramberî vê hovitiya dewleta Tirk bisekinin. Ez wek dayik pişta zarê xwe me. Wek dayik em destekê bidin zarê xwe. Wek dayik em ê mala xwe, zarê xwe, axa xwe biparêzin. ما تفعله الدولة التركية هو هدفه الأول إفشال مقاومتنا وإرادتنا التي زرعها القائد أبو بين جميع شعوب الشرق الأوسط وشعوب العالم، وأيضا لأن من الدرجة الأولى مشروع القائد أبو من أجل الأمة الديمقراطية من الدرجة الأولى تهدف حرية المرأة، وأيضا لكي ينتقم الدولة التركية من العملية الفدائية التي قامت بها الشهيدات المناضلات الشهيدة سارة واروكان في 26 من الشهر الماضي، العملية الفدائية في مارسين. أكدوا لنا بأن مقاومتنا هي التي تنتصر، بأن خط المقاومة وخط النضال ستستمر حتى النهاية، وبأن قضيتنا هي التي ستنتصر. Sar.